Hais nyob zoo na yom, nyob zoo tav su rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum Facebook no na. Tam sim no peb rov qab los tham lus me ntsis me ntsis dua yom. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no kuj ntseeg tau tias tej zaum sawv daws tab tom uas noj su zom zaws thiab yom. Yog li ntawd leej twg tsis tau, leej twg ho tseem khoom es tseem kov kov Facebook no los kuj los koom kuv ib pliag yom. Yog leej twg ho swb los pom kuv qhov live no no los kuj siv sij hawm los koom kuv ib pliag na, ok. Ces uas tos me ntsis rau kuv siv sij hawm los saib me ntsis rau yom, los ib nyuag share me ntsis rau na, ok. Peb mam li uas tham mus no na yom. Leej twg nkag los lawm txhob nov qab qhov los koom kuv na yom, los koom thiab uas pab share tawm mus pub rau kuv na, ok. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, nyob zoo tav su rau nej txhua leej txhua tus. Nyob zoo rau nej txhua leej thiab nyob zoo rau nej txhua tus na, leej twg los lawm no ces los peb tham lus na yom. Tam sim no nej noj su los los tsis tau yom, nyob li ntawd kuv no ces tseem tsis tau noj na, nyuam qhuav noj tshais tag tsis ntev no xwb. Ces uas tej zaum ib pliag pab mas 1 moos 2 moos no mam li noj thiab yom, nyob xwb ces noj su muaj ntsis lig thiab. Yog li ntawd leej twg uas tseem tab tom uas kov kov Facebook es swb swb los pom kuv no ces lam los koom kuv ib pliag na yom. Los lawm no los kuj ib nyuag pab share rau kuv thiab na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Kuv tav su no no ces kuv yuav los tham pem me ntsis txog ntawm tshuaj txiv neej no xav yom, tshuaj txiv neej muaj zog los yog peb hu tias tshuaj tawv ntsuj. Tej zaum coob coob leej ntau tus twb tsis tshua nkag siab thiab yom, cov uas hluas tam sim no ib txhia twb tsis nkag siab hais tias tshuaj txiv neej no yog dab tsi thiab yog zoo li cas na. Ces kuv yuav los qhia peb me ntsis na yom. Ok, ces uas txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm na yom, txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm, tam sim no kuj yog li 12 moos 40 lawm, tos me ntsis uas kom txog li uas 12 moos pais 41 42 rau kom uas tib neeg nkag los ob peb leeg rau es tam sim no no ces muab lub sij hawm rau kuv, kuv los share me ntsis rau kuv thiab rau na yom, kuv share tawm mus thiab rau. Nyob zoo na, nyob zoo leej twg los lawm, tej zaum nej pom lub huam qhov kuv sau kuv qhov caption nyob rau ntawm qhov video ntawm no ces nej paub tias kuv tham dab tsi lawm na yom. Ces leej twg muaj lus nug dab tsi los kuj sau ntawv tuaj tau, sau ntawv qhov no kuv mam li teb nej, sau ntawv kuv mam li teb nej, ho leej twg ho uas xav nug xuam tuas no los kuj hu kiag tuaj no na yom. Hu kiag tuaj kuv mam li los teb nej, lossis kuj kaw lus kiag tuaj kuv mam li los teb nej nyob rau hauv personal, nyob rau hauv Facebook, hauv WhatsApp, nyob rau hauv WhatsApp thiab hauv Messenger hauv no no na. Tos me ntsis kuv ib nyuag share. Txhob maj na. Tso nkauj peb mloog rau yom, tso nkauj peb mloog rau mam li tham txog. Receive unexpected money. Nyob zoo na yom, nyob zoo ib zaug ntxiv rau peb txhua leej txhua tus. Xav kom tsis pub nkim lub sij hawm, tam sim no twb yog 12 moos 42 li hais tseg lawm no ces kuv yuav los tham txog ntawm tus tshuaj txiv neej no yom. Tshuaj txiv neej no ces txhais tau hais tias tshuaj txiv neej muaj zog no xav yom, los yog txhais tau hais tias ua tshuaj tawv ntsuj no kom sawv daws nkag siab yooj yim los tias muaj ib txhia mas hais ua paj lug no tsis tshua nkag siab na ces ntawm no mas tham txog uas peb txiv neej kom yus muaj lub zog nrog yus tus txij tus nkawm pw los yog nrog yus tus txij tus nkawm ua niam txiv saum lub txaj lub chaw xwb no na. Ces qhov no no mas muab hais los nws kuj yog ib qho uas lus tsis tshua xub phaj los yog tsis tshua zoo nkauj tab sis mas peb uas txhob muab xav no ntau yom, peb cia li uas hais li no kom sawv daws thiaj li nkag siab no xav. Ces uas ntawm no yog ib tug tshuaj txiv neej muaj zog, yog ib tug tshuaj uas pab kom uas nej uas muaj lub zog nrog yus tus txij tus nkawm pw no xav yom. Ces uas tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj pab kom peb cov txiv neej txhua leej txhua tus uas tab tom ntsib teeb meem lossis tab tom ntsib npa nham xws li hais tias koj uas ntu no hnov tau hais tias tsis muaj lub zog nrog tsis tau yus tus txij tus nkawm pw, los yog tias yus nrog tsis tau yus tus hluas nkauj pw raws li lub siab xav, los yog yus nrog yus tus poj niam pw tsis tau raws li lub siab xav lawm no xav yom. Piv txwv hais tias yus lub zog ntaug es yus pw me ntsis los zoo li sam sim tag sij hawm los yog yus xav nrog yus tus poj niam pw npaum cas xav nrog hluas nkauj pw npaum cas los khwv lub zog tsis tuaj li no na. Ces yog leej twg tab tom ntsib teeb meem li no no ces kuj txhob ua siab deb yom. Qhov teeb meem lossis qhov xav hem los yog qhov uas lub hauv paus ua rau peb muaj tus kab mob no los yog tias peb muaj qhov teeb meem no no ces nws kuj yog tshwm sim los ntawm ntau ntau yam thiab yom. Ib no ces tej zaum uas tej tug kuj yog koj nyob rau lub teb chaws los yog koj nyob rau qhov chaw uas koj, los yog khwb kav ntawm koj no xav yom, koj nyiam nyiam noj zaub mov muaj chemical los yog koj nyiam nyiam haus dej haus cawv haus npias tas li no ces ua rau tej nyuag chemical lossis tej dej cawv no mas nws muaj xas alcohol thiab no ces nws yuav mus tom mus hlab peb tej cell hauv peb lub pob tais hauv peb noob qes tej, ces mus hlab peb cov cell peb cov leeg peb cov qog hauv ua rau nws ak xes xwb ntsoom los yog ua rau nws qhuav mus lawm no xav yom. Ces thiaj ua rau peb lub zog txiv neej no tsis tuaj no na, ua rau peb uas tsis muaj zog nrog poj niam pw. Tsis tas li ntawd, yam thib ob kuj yog tshwm sim los ntawm kev uas tej zaum yus muaj mob qee yam ua rau yus thiaj li tsis muaj zog lawm, xws li tias mob ntshav qab zib npo los tias mob tsaum npo los tias yus mob qog los mob dab tsi ua rau ntawm yus tej pob tais yus zoo los ces zoo li yus tsis tshua muaj zog lawm no xav yom. Thiab kuj yog los ntawm uas tej tug yog tshwm sim los ntawm kas mab phas los yog tias yus tej zaum thaum yus niam yus txiv yug yus los yus cia li tsis tshua muaj zog npob no ces ua rau yus cia li yuav tau poj niam los tsis tshua muaj zog rau poj niam pw los yog yus cia muaj tsis tau me nyuam thiab. Ces leej twg tab tom ntsib teeb meem li no es koj tus kheej twb ho haus tshuaj ntsuab, ho thaub tshuaj haus los yog ho noj qaib raws tshuaj, haus cawv rau tshuaj npaum li cas, nws los ua rau koj tus kheej zoo li tsis tau raws li lub siab xav li no xav yom. Ces uas kuv neb nam rau koj los paub txog ntawm kuv tus tshuaj ntawm no. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj txiv neej muaj zog los yog ib tug tshuaj tawv ntsuj. Tshuaj txiv neej muaj zog ntawm no no mas nws muaj ob peb hom thiab. Ib hom no mas yog lawv hu tias yas kab toob lossis tshuaj deev siab, deev nws lub siab kom nws muaj zog tuaj xwb, tshuaj quab yuam no xav yom. Ces uas cov ntawd no mas yog hmo no koj yuav nrog koj tus txij nkawm pw tej mas koj haus kiag rau ib pliag ces, koj haus kiag tam sim no ib nyuag pliag ces koj cia li muaj a loos thiab muaj zog nrog yus tus txij tus nkawm pw heev li no na. Ces cov no no nyob rau ntawm tus haus los kuj haus thiab tab sis xam lav kuv no ces kuv tsis tshua neb nam rau nej haus cov no. Rau qhov cov no mas nws yeej zoo thiab tab sis nws kuj muaj khuam kham khiam rau peb thiab no na yom. Yog li ntawd hom thib ob yog hom uas peb yuav mus kho no na. Kho ntawm no no mas nws txhais tau hais tias nws mus kho peb lub toj lub maj lossis mus kho peb cov uas qog, peb cov leeg, peb cov roj ntsha hauv peb lub pob tais tej ntawd, kom noob qes tej ntawd kom nws uas dab tsi nws fwb fu tuaj kom nws muaj zog tuaj no xav yom. Ces uas cov no mas yog cov mus kho no na. Ces uas tus ntawm no kuj yog ib tug uas mus kho zoo li kuv hais los no thiab yom, nws kuj tsis yog ib tug tshuaj mus force lossis mus control mus force kom peb muaj zog thas this xwb no na. Ces nws kuj pab tau rau koj muaj zog mus ntev ntev no na. Ces uas tus tshuaj no lub sij hawm koj haus mus lawm no ces nws yuav mus qhab laab cov xam phib xam khe mis hauv koj lub nruab nrog cev thiab nws yuav mus ntxuav. Mej Kaus Lim muab los ib qhuav lub qhab los lawm kuv me. Ces ua thaum pom tus lub qhab ho, tos ib pliag kuv mam hu. Ces ua thaum uas koj ho mus ces nws koj yuav mus kho peb cov leeg pob tais mus ntxuav peb cov xam phib xam chemical nyob rau hauv peb lub nruab nrog cev thiab mus uas kho yus cov qog, ua rau yus cov leeg tej ntawd kom nws sawv tuaj, kho yus cov xaus kom nws fwb fu tuaj ces ua rau koj thiaj li muaj zog nrog koj tus txij tus nkawm pw. Thiab tsis tas li ntawd no los koj ho mus ces nws yuav mus kho koj uas cov lab npab a nab ab xub cib ntawm peb txiv neej los yog tias peb cov uas dej txiv neej no, peb cov dej txiv neej kom nws ntau ntau tuaj, kom nws muaj zog tuaj, es thaum yus nrog yus tus txij tus nkawm pw los yus kom nws cov dej ntau ntau tuaj, kom dej puv tuaj no xav. Ces nws pab tau lam lam yog li no yom. Ces yog uas leej twg tab tom ntsib teeb meem li no es koj tus kheej twb haus ntau ntau yam ua rau tsis zoo no los koj uas hu rau kuv tau na. Thiab uas ua li kuv hais, cov teeb meem ntawm kev hlub lossis txoj kev hlub los saum lub txaj lub chaw lossis txoj kev hlub ntawm niam txiv no no mas nws yog ib ntsab ib feem ntawm peb txoj kev ua neej nyob thiab os. Yog tias leej twg uas muab tsis tau txoj kev hlub puv npo rau yus tus txij nkawm no ces tej zaum yus tus txij nkawm twb tsis xav hlub yus thiab no xav yom. Ua li hais yog tias koj muab tsis tau txoj kev hlub puv npo rau koj tus txij tus nkawm ces tej zaum yus poj niam tej twb tsis xav uas sawv los ua tshais rau yus noj thiab, tej thaum twb tsis xav puag pw los twb tsis xav tig los rau ntawm yus thiab no na. Muaj npaub taws chim chim rau yus thiab no na yom. Tab sis mas muaj qee leej kuj tsis ua no thiab tab sis mas qee leej thiab xwb. Tsis tas li ntawd, piv txwv hais tias yog koj tus kheej yog ib tug poj niam uas koj tus txiv nws cia li tsis muaj zog nrog koj pw tej li lawm no los tej zaum koj yeej chim chim thiab no na yom. Ho yog cov hluas nkauj hluas nraug uas tseem yog nkauj nraug tej xwb, yog koj cia li tsis muaj zog nrog koj tus hluas nkauj pw thaum ua nkauj ua nraug no ces tej zaum koj tus hluas nkauj twb tsis tham koj li lawm thiab no na. Ces leej twg tab tom muaj npa nham li no ces neb nam rau koj los haus tus tshuaj ntsuab LY ntawm no nws pab tau zoo. Xws li tias cov kuv muab kho kho los lossis kuv muab rau lawv haus los no ces yeej pab tau coob coob leej ntau tus uas zoo los muaj zog lawm no na yom. Yog li ntawd uas kuv los ntsib peb me me li no xwb na. Kuj tas su lawm thiab ces los ntsib peb me me li no xwb. Yog leej twg xav tau los yog xav paub detail los xav paub lais laj iaj ntau tshaj no los hu tuaj rau kuv tau no na yom. Ces kuv los ntsib peb txhua leej txhua tus li no xwb na. Nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus.